Sama aku Sakatria ya. Dan hari ini gua nemu game Minecraft ya. Nah ini kalau di bahasa Indonesia itu adalah mesin tempur ya. Kalian bisa lihat ini mesin tempur. Coba kita play ya. Ini aku udah play tapi aku takut banget ya. Katanya ini game paling ngeri banget dan bikin hang HP-nya ya. Ini aku coba dulu lah. Coba dulu ya guys ya. Pada RT ora wis. Kita coba ya. Oke, ini ada model game. Robux. Robuxnya kenapa min ya guys ya? Guys ada tuk. Coba coba Ibu RT. Banget coy. Tempat.